Pulaartinnguara ileqimisaartorpoq oqarlunilu: Piumagaluaqaanga, tamannali ajornarpoq. Anersaaginnaasungaana, illit timitalerlunga isigaarma pisimasunik inuit allat nalusaannik oqaluttuuttariaqarakkit. Oqaluttuarniarlunga tikinneqarnissara utaqqisarsimagaluarpara, tikinneqanngisaannarpungali. Tassalu aatsaat ilinnit tikinneqarpunga. Qanoq pineqarsimanera tassa oqaluttuareerpara, eqqissiallaqaanga timinnullu uteqqissinnaalerlunga. Qupperneq 20. Oqaluttuareerpara asasara ilagigaluarlugu toqutaanera. Ileqqoq tamanna ajortorsuaq, illit aamma sorsuffiginiaruk inuunerit tamaat. Una oqaluttuarisara illit kisivit piginagu inoqatinnut oqaluttuariniariuk, immaqa silattuallaataasinnaajumaarpoq. Inuit ilaat nalunartulissuupput, inoqatinnguaminnik ajortumeerinninniartarput. Illit taama pineqassannginnavit una tunniuppara. Taama oqarlunilu amimininnguaq kipparissoq isikkama killingannut ilivaa, taavalu oqalulerpoq: Tassa aarnuassat angalallutit atortagassannik annoraartaaruit, ataata avataasaa tilualaariarlugu ikeranut inissillugu ilissavat, allanit takuneqanngilluinnarlutit, kiluilu assileqqissaarlugit mersorlugu malugineqaqqunagu. Taanna atortillugu navianartorsioraluaruilluunniit ajunaarnavianngilatit. Kisianni annoraaq taanna errorneqassanngilaq, errorneqaraluarpat kimeeruttussaavoq. Aamma allanit takuneqassanngilluinnarpoq. Peqqussutiga malillugu ilioruit tassa aarleqqutissaarulluinnassaatit. Pulaartinnguara iluarileraluttuinnagara ukiseqqilerpoq. Arrinani oqaluttuarsimavoq akornatigullu anersaamerluttarluni. Akuttunngitsunik qiviartarpaanga sapinngisannillu kipitinnaveersaarsimavara. Oqanngilluinnarlunga aperilerpara: Aappannguimmi qanoq pinersoq ilisimaviuk? Taama aperiganni qungujoriarluni oqarfigaanga: Tassaana isumalioraluarama, kingorna naapeqqikkukkit oqaluttuunniarlutit, sininniartutit maanna akornusersorpallaaleqigakkit. Tusarusukkukku tusassavat. Taassumami oqaluttuassartaa ilinnut pisariaqarluinnarpoq, ilinnut attuumalluinnarmat. Qaa oqaluttuarniarit, uernanngilluinnarama sinissinnaanngilanga. Aappara appippoq: Tassa taamani toqutaagama. Inuit nilliarpalunnerat aapparma tusaramiuk paasisimavaa, tassa nassaarineqartunga uumatinneqarunanngitsungalu. Qupperneq 21. Nassaarineqarnissani aarlerigileramiuk toqqorsimaffimminit anilluni avannamut qimaasimavoq uffalu taarsereeraluartoq. Qianngarmi ingerlasimavoq sermilik akinnaramiuk qigineraluarlugulu aqqutissaarukkami utersimavoq. Ujaqqap killingani unnuereerami tassalu siunissani uanga ilagitinnanga isumalluarnartuerummat utiinnarniarluni isumaliuleraluarlunilu samunga nuuata tungaanut ingerlasimavoq. Aqaguanigooq unnuleraa umiat marlunnik qajartallit taqqavannga qanilliartoramik sissarooq qanittunnguullugu avaqqukkiartulersut ilisarinngeriaramigit imminut igiinnarluni takoqqusaalerpoq. Aarimmigooq tungiminut sangupput. Qajartaatagooq aappaa inuusuttoq allaanngivikkami uanga. Tupannerminngooq nillingajakkaluarlunilu paasilerpaa uangaanngitsoq. Asulugooq taanna tulallunilu tungiminut saalluni qungujummat namminerooq allatut saperami aamma qungujuinnarpaa. Tassanigooq tulallutik aappannguara sivikitsunnguamik apersorpaat. Qimaasuullunigooq oqarmat ittuat pilerpoq: Tassa uagut aamma qavannga Pituffimmit qimaasuuvugut. Uuma, taannagooq inuusuttorsuaq tikkuarlugu. Angajunnguа taqqavanimiut singallugu toqummassuk. Aleraluartoq sapinngisatsinnik avannarparterniarpugut. Tassalu unnuaarulluta qasuersillattaaginnarluta ingerlaarpugut. Ilannut uternianngikkuit uatsinnut ikiniarit, assut qujarutissavatsigit, iputtukillioratta. Tassalu tupinnaannartumik iluatsitsilluni aappannguara umianut taakkununnga ikisimavoq. Inuinnaalluni ippiarsuutinnguani kisiat nassataralugu. Assorsuarooq qujaruppaat. Inussiarnerluinnarpunngooq. Ingerlaleraminngooq sivitsunngitsoq ningiuat sallermi ipulluni oqartaraaq: Ilataannguarput, qasulerunarsivutit, qasuerserniarallaat. Qupperneq 22. Taamagooq oqarfigigaangani oqartaraaq: Taama qujanartigisusi qanoq qasussaanga, qasunngivippunga, iputtuassaanga uninnissassi tungaanut. Tassagooq pilertoqalutik avannarparterput, innginngooq avaqqutilerlugu amisorsuit naammattooramikkik taanna inuusuttorsuaq marloraallarmat akianut ikaariarlutik pilaqqaarallarpaat. Ningiuanngooq pilalermat aappannguara sapiiserluni oqarpoq: Iluarigukku aappaa qanillattussagaluarpara ulora nassarukku. Qujallunigooq akuerimmanni pilapallakkamiuk suligooq ininngitsiaraa nammineq pilatarsuani inermagu tupigusulerput. Ningiuanngooq nipikisaartunnguamik oqarpoq: Qanoq pisaqartunnguaq tulluutsigissava? Uumannguaraa ukuartaarerusoqaakkit, erninnguarput piniaruk. Namminerooq oqarfigiinnarpaa: Qimaasuugama ajukkuppunga, nammineq piumaguninga pissavaanga. Piumappanga naaggaassanngivippunga. Tassanigooq tulaffimminni tammaaginnarput umiartinngooq panersertariaqalermat. Namminerooq ujartorneqarnissaminik aarlerinermit suli ingerlaqqikkusukkaluarluni soorunami uninnialermata maleruutiinnarpoq. Tupermigooq sininnialeramik ningiuat oqarpoq: Angerla, tassagooq taanna erni inuusuttorsuaq taammagu atersivaa. Isorliulluni sinissanngilaq, illit isorliuniarit, ilataannguatta tullerissavaatit. Ernersuagooq nilleranilu aalaniarami isorlinngorluni innartorlu ittuaraluarlunigooq ningiumik peqqussutaa malillugu sanianut innarpoq. Innarsimalerlutinngooq ilatik sinilersullu sanilimi arriitsunnguamik eqikkiartulermani maleruutiinnarpoq. Siutiminunnngooq poriarluni oqarpoq: Ajorinngikkuma nuliartaarilakkinaat. Namminerooq akillugu isussuuppaa: Piumaqaanga, ajorinngikkuma nuliartaariniannga. Tassalugooq taanna aallarniutigalugu Angerla uiliuppaa. Qupperneq 23. Tassagooq avannarparteramik, Kangerlussuarooq assarnertartorsuaq ikaariarneq sapilerlugu, paatungaanigooq ukiivissiinnarnialeraluarlutik ullut ilaanni atorsaasorsuaq iteramik, Simiutaagooq karraqqullugu ingerlakasikkamik, avannaatungaanigooq Qeqertaq Angajaaq tikippaat paasillugulu aaveqartoq. Kangilernatungaanigooq Kangerlunnguaq tulaffigalugulu ittuat oqarpoq: Tassa tassani ukiivissiinnarniarallarta, ajunngikkutta upernaleqqaasianit avannarparteqqikkumaarpugut. Tassanigooq illulioriarlutik ukiivissipput, angutitaanngooq ukiariartorneranut arlalissuarnik aaffapput puisittartorsuullutillu. Taannagooq ukiivitsik Uummannaarsussuarmik taagorpaat. Ukiarluinnartorooq aappannguara naartusoq malunnarsimmat ingallutinngooq sakiisa asaleramikku. Sumillugooq assoroornalaartumik suleqqujunnaarlugu. Uisaavagooq Angerla tamanit nuannaarnersaavoq, pingajunnermillugooq asseerulluni assullu qiimalluni. Ukioqatigaanngooq Pituffimmit ilagisatik aappariinngooq marlunnik inersimasunik panillit taqqavaniligooq uinikkumasimanngitsunik. Taamaammallugooq taakku Angerlap angajoqqaavi avannamukarnialeriarmata arnat taakku marluk ikiniinnalermata angajoqqaavi ilaaqqutiinnarsimapput. Ipporissorsuummatalu iluaqutigerujussuarsimavaat. Tassanigooq Uummannaarsussuarmi ukiipput ajorsaateqaratik. Upernassariartulersorooq unnuit ilaanni oqaluasaaterujoorlutik Angerlagooq ilami tupaallaatigisaannik pilerpoq: Ataatakkuut, angutit allat qitornartaartussanngoraangamik ernertaarusuttarniartut uanga assut panissaarusukkaluarpunga, arnat qanoq iluaqutaatigineri tamatta nalunnginnatsigik. Ernertaassaguma soorunami aamma nuannaassaqaanga. Aammami nuliannguara ernertaarusunnguatsiarmat. Qupperneq 24. Paniuppat erniuppalluunniit assigiimmik nuannaarutiginiarpara peqqissunnguuppat. Ataatakkuut, nalunngilassinga anneruniarneq ajortunga. Qinnuigaassili arnaappat uanga atsissagiga, angutaappat ilissi atserumaarparsi. Taamagooq oqartorlu angutaata pilerpaa: Iluarilluinnarparput, arnaappat illit atserniariuk, angutaappat peeruttortannguarput eqqaallugu uagut atserumaarparput. Tassagooq upernartorsuugaluartoq taanna ukuartaannguartik ernereertinnagu aallarumannginnamik ernitsiiginnalerpaat. Taamaallunigooq sivikitsuinnarmik ernisukkami erneriallartoq panissaarluni. Ilagooq Angerla nuannaallarmat. Tassagooq aalajangersaareernertik malillugu Angerlap panissaannguartik atserpaa Alliaq. Pulaartinnguara taama oqarniariartoq kipitinnianngeruttorlugu misigaanga oqariataarlunga. Aammami tunginnut saalluni qungujoriarmat. Soorlu ateq taanna tusarsimagiga, Alliaq. Taavalu pulaartinnguara pilerpoq: Tassami tusarsimassavat, tassa siulivit pisoqaanersaat. Taama oqartorlu pilerpara: Qaa, nuannersigaluttuinnarpoq, oqaluttuarniarit. Pulaartinnguara pinasaanngilaq, nangippoq: Alliarooq inunngormat peqqissunnguulluni inequnarnermillu asseqarani ullut tallimassaanni avannamut aallarput. Matumuuna tuaviuutaarullutik avannarparteramik avungarsuarooq seqernup tarrissaartarfianut anngullutik misigilerput. Taavanigooq inussisaleramik ukiaqusisorsuit inussiarnersaaraluaqisut suligooq avannarparteqqikkusukkamik qaangiinnartarlugit. Aammagooq inuppassuarnik nunaqqateqarusuppallaannginnamik. Ullunngooq ilaanni anguartitik qasutavissut qeqertaq karraqqutileraluarlugu toqqit ataatsit takoriaramikkik tulaffigaat. Sunaaffagooq aallaarsimasimallutik tikeqqammersut. Qupperneq 25. Taakkugooq ilaqutariit ataatsit inussiarnerluinnarput. Tulaannartullugooq tassa piliaminnik kusanaqqinnartunik nerlersuilerput unissaalerlutillu ukiaqqusisut. Taassumagooruna qeqertap kujatinnguani amisuarsuit naammattooramikkik qajartatik tallimaraartut pisaat pilanniaramikkik iluatsillugu tassunga tulakkamik. Tassanigooq nerrillutillu pileriaramik ittortik oqaratarpoq: Uffami tamaani ukiiginnarutta. Taamagooq oqartorlu tikisaat ingallutik nuannaaleramik: Qaa, nunaqqasiunniartigut, eqqarput piniarfigissorsuuvoq. Tassagooq isumaqatigiilluinnarlutik aalajangerput tassani nunassikkallarniarlutik. Aammagooq tassani ukiiniarlutik aalajangernerminnut pissutigaat paasigamikkik inuit tikisatik peqqissaartorujussuusut. Assut atisaripput illuatalu qulaarneqarsimasup ilua takujuminarluinnarluni. Marlunninngooq angisuunik queqarput inunnut taama ikitsigisunut ulikkaarlugit immerneqassagunik nungulertugassaanaviaratik. Pilerisarivallaaqimmatagooq illuat allilerlugu illoqasiutiinnarnialerpaat. Taavalugooq angisoorsuarmik illuliorput marlunnik qilaamut atasunik talulerlugu ilaqutariit tamarmik immikkut ineqarfissaannik. Kisiannigooq illup silissusiata affaanik talut angissusiliinnarlugit. Tassalugooq qissiat aamma iluaqutsiullugit angisoorsuarmik illutaarput iserterfigalugulu. Qeqertarooq taanna nunasiffiat inuagoqaat pikiulinnguaq. Pulaartinnguara taama oqartorlu aamma tassa oqartoortupalaarsuuvunga: Pikiulinnguaq. Tassaasimassaaq avani nunaqarfiup Ikerasaap avannannguaniittoq. Pulaartinnguara pilerpoq: Ilumoorputit, taannaavoq. Kangiatunginnguaniippoq pikiulersuaq. Qupperneq 26. Aa, ilisarivallaaqaakka, qaa, nanginniannguarit. Pulaartinnguara nangeqqippoq. Taakkugooq tikisaat upernassaammat aamma ernertaarsimapput allianngooq inunngornerata missaani inunngorsimasumik. Angajoqqaasunngooq meeqqat taakku ilutigiit nukappiarannguaq niviarsiarannguarlu nuannaringaaramikkik nuannariinnarlugu pissiariisilerpaat. Ullaakkunngooq itertullu imminnut alakkartittaraat arnallugooq sanileriillutik nuannaarluinnarlutik minutsitsileraraat. Tassagooq eqqortippaat. Nukappiaqqanngooq taassuma inuusuttorsuanngorami Alliaq nuliartaaraa. Alliarooruna arnaq silatoorsuaq sullerissorsuarlu. Kisiannigooq angutaata paasinngisaannarpaa uanga naaleqqaarsissimagiga. Tassalu Alliaq uanga panigigaluarpara. Pulaartinnguara tassunga killillunilu nipangerniariartoq kisikkunnaavillunga pilerpara: Taamaappammi eqqarleriippugut. Oqarfigisara qungujoriarluni pilerpoq: Taannamiuna pinerullugu pulaarikkit, eqqarlerigakkit. Immaqa upperilersinnaalerparma assigiipajoqigattami. Qaa, nangeqqinniarit, nuannerpallaaqaatit, tassa pisimasut ilisarnarsigaluttuinnarput. Tusarrajattaannakkakka aatsaat iluamik uppernarsisussanngorpakka. Oqaluttuuteqqinniannga, kisianni paaserusukkaluarpara taamanersuarli toqutaasimallutit tamatuma kingorna pisimasut qanoq ilillutit ilisimaneritit. Taamatut aperinissat ilimagereerpara. Tassami ilumoorpoq, taamanersuarli toqutaagaluarpunga, kisianni anersaara uumajuarpoq. Immallu pimasunik uannut tunngassuteqartunik arajutsisaqarneq ajorpunga. Maanna inuttut isikkora atorlugu pulaarpagit anersaaginnaallunga oqaluukkaluarukkit upperinaviannginnamma ersiortiinnassagakkillu. Qupperneq 27. Pisariaqavissumilli ilisimatittariaqarakkit tassa oqaluttuuppakkit. Tassunga killillunilu ukisitsiarpoq. Pilerpara: Qaa, nangeqqinniarit, paasilluarpakkit. Alliarooq uinikkami kingorna marlunnik qitornaqalerpoq. Niviarsiararooq aqqaluartaarsimatsiaannarluni toqummat aliasoqaat. Aqqaluartaavagooq ateqarpoq Angerlartoq. Kisiannigooq naalisarlugu taasarpaat Angerla. Piniaqqissorsuanngorporooq pingaartumik qilalugarajuttorsuanngorluni. Naleqquteruttorami Pikiulinnguami piniartoqatigisimavai Quttoraq Aneerarlu. Taakkugooq aamma piniartorsuupput pisaqarajuttorsuit. Angerlanngooq ernituarsuaraa Qooqa. Quttoqqanngooq angajullequtigaa Mikisuluk. Aneeqqanngooq angajullequtigaa Inequnaaluk. Tassunga killillunilu qiviarlunga pilerpaanga: Immaqa qasutippallaalerpagit, nipangeqqulerumma oqarniarna. Naamerluinnaq qasussanngilanga, oqaluttuuttuarniannga sussa aqagu ulloq ilanngullugu, unnulerpat aatsaat angerlarumaarpunga aqaguagu meeqqanik ilinniartitsisussaagama. Ajunngilaq. Taava oqaluttuakka nangissavakka, illit kingorna inunnut allanut oqaluttuarisarumaarakkit. Pulaartinnguara taama oqarlunilu oqaluttuarpoq inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat tamakkerlugit Angerlartoq imaluunniit Angerla nammineq ernuttaminik taasani aallaqqaatigalugu. Makkulu oqaluttuarai Angerlamut uiggiutiinnarlugit: Quttoraq, Aneeraq, Qooqa, taanna peqqissaarulluinnarlugu. Mikisuluk saamillu. Inequnaalukkut qatanngutigiit angutit pingasut, Amajut, Qooqap ernissaa Panissaaq, Qooqap nukartaa Uilu Tukajaaq, taakku erneri, Erneeraq, Tulluartoq, Oquna, Aqattaq, arnaq qajartuumasoq, taakkulu ilagisaat. Qupperneq 28. Naggasiullugillu oqaluttuarai kinguaariit kuisimalinnginnerminni nunngutaat Taseraq pingajuallu. Oqaluttuai taakku pulaartinnguama nammineq kissaataa malillugu oqaluttuarereersimavakka. Qooqa, Tulluartoq aamma Taseraq pingajugallu. Taamaammat pisariaqanngilaq maani oqaluttuareqqissallugit. Taamaattoq naalisagaagaluaqisumik Aqattaq Tukajaarlu Kikilalu oqaluttuarisimavakka. Oqaluttuarnerani kipitinngilluinnarsimavara. Oqaluttuai eqqaamalluarusunnermik. Naggasiutitut Taseraq pingajugallu oqaluttuarigamigit oqaluttuarnera sukkatsikkaluttuinnarsimavoq. Malugisimavaralu soorlu tuaviulersoq timaami uninngajunnaarmat. Oqaluttuani naaniariarlugu oqariataarpoq: Aa, ilinnik ajortumeeriniaraluartoq qimaasorsuanngorpoq, tassami qaammartorsuanngorpoq. Sakimmerigaluarlutit qimattariaqarpagit. Una paareqqissaarniaruk, tassa iluaqutissat. Taama oqarlunilu amimininnguaq kipparissoq aarnuareqqullugu isikkama killingannut ilisani tikkuarpaa. Sukkalluinnartumik aalariataarami unissariarniassaginni toqqip siissartua qiteqqullugu ammaramiuk tassa aneriikatappoq. Immaqa tupannermik malerianngilaraluunniit. Tunniussaa amimininnguaq peqqissaarullugu annoraama kaasarfianut ikivara. Isikkama siornatuginnguanniippoq issiavigisimasaa nuluisa inaat erseqqillutik. Silattuaqisutut illunga malugilerpara issiavigisara manngaaluttoqaqqilersoq. Tupermit anigama eqqara qineraluarpara malunnartorsinangali. Tupermut iserama aallaasikka imaariarlugit timmut aallarpunga eqqissisimalluinnarlunga. Allaammi nuannaartutut misigalunga. Qullangaatsiaannarlunga ukaleq naammattoorakku pisaraara. Arlalialunnillu aqissereerama unnuaq pisimasoq puiorneq sapilivikkakku tupera aterfigaara. Qupperneq 29. Tikikkakku piialerpara paarnaqutit tuperfigisimasama ataanni inuup saanikui issumit puttussuussimasut nassaaraakka. Inuk pallungalluni toqusimavoq. Inaanit nikisinnagu ilerfiorpara, ippassaq unnukkut erseruttulersunga iserfigalunga unnuaq tamaat oqaluttuullunga pigisaminillu tunillunga ilalersorsimavaanga qujanaqisumik. Uangami qanoq iliorfigissavara. Iluatinnarluinnartunik oqaluttuussimavaanga. Alersikka arlaatassamatikka isigaasa killingannut ilivakka matoorullugillu. Taqussamalu sinneri niaquata killinganut matooruppakka. Ilerfiara inerakku niaquata killinganut ingippunga. Silarsuaq alianaalleruttortoq tassani issiajualerpunga. Eqqarsaatit ajunngitsut inuup nalusaraluama inequmilli ateqarnerartup ilerfanut ingerlateqqippakka. Issiajualerpunga. Uummartissinnaagaluarukkutoq. Uppernermilli taama angitigisumik pigisaqanngilanga. Taava tassanngaannaq eqqissinerup pilluaammernangaartup tamarma aqqusaarpaanga. Nikuinnanga ilerfiara qujaniummik naggasiutaasumik tunivara seqqorlunga ajukkukkunnaarlunga niaquata nalaa assannik illuttut patillugu. Umiaarara singikkakku pisattakkalu ikeriarlugit eqqissilluinnarlunga angerlamut aallarpunga. Naak sinissimanngikkaluarlunga oqilluinnartutut qasuerluinnarsimasutullu misigaanga. Ilerfiorsimavara paarnaqutit matorisai innarlernaveersaaqqissaarlugit sapinngisamillu malunnanngitsumik. Siunissaq tamarmi soorlu aarlerinartueruttoq. Kaasarfinniippoq amimininnguaq unnuaq pulaartinnguama tunniussaa. Alu annerusumik paasisaqarfigerusukkukku atuaannarsinnaavat allami allaaserisara ima qulequtalik Aarnuaq. Qupperneq 30. Pisimasup tamatuma kingorna ukiut pingasut qaangiupput illoqarfik suliffigalugu nuannarilersimasara qimattussanngorpara illoqarfimmut allamut nooqqusaagama. Aggustip isikkarnani umiarsuarmut ilaalluta aallartussaagatta nuliara nukappiaraatinnguagullu marluk ilagalugit siunissaq nalunartulik ornittussanngoratsigu umiaaraq angallatitut nuannarilersimasara naggataamik aallaruppara qimattussaagakku ornitassannilu angallatissaqarnanga. Illoqarfik nigorluareerlugu ukiakkut aqisserniarfigisartakkama ilaat tikikkakku umiaaraq amoriarlugu qoorortuaraq tigoriarlugu alianaarsaarniaannarlunga pisorujoorlunga timmut aallarpunga. Tassanilumiuna naammattooriga. Timmut ingerlammersutsiaannarlunga takulerpara inuk ujarassuup killingani saqqumilluinnartumi qaarsumi manissumi issiasoq. Tulaffigisara angallavigineqanngitsoq nalunnginnakku naapiligara pissangallunga ornilerpara. Tikinnissaa qilanaarinermit kiisa arpaasaannalerpunga. Tikilerpara qungujulalluinnaqaaq. Tassa taannarpiaq ukiut pingasut matuma siornatigut Kangerluarsummi tupinni pulaartigisimasara. Qungujulasoq tikilivikkakku aalajangerpunga tikikkukku qujaniarfigalugu peqinniarlugu. Tassalu assakka illuttut tungaanut isatsinnialerlugit suunersumut nalusannut akimmippunga ingerlaqqinneq sapilerlunga tikilluinnaleraluarlugu. Qungujulalluni oqarfigaanga: Tassunga inginniarit. Peqqussutaa malillugu ingittungalu oqarfigaanga: Ersineruna ajorpit? Takugamma ersissasoriniarlutit, ornipparma. Qanormi aamma ersigissavakkit, ukiut pingasut matuma siornatigut ersileruttortunga tupinni pulaarlutit ersiunnaarsikkamma qanoq aamma savakkit. Saninnut inginniarit, qujallunga assakkut eqinniarpakkit. Qupperneq 31. Oqaluttuatit tamaasa eqqaamavakka. Akivaanga: Tamanna ajornarpoq. Taamaasioraluaruma ingumissaanga saanikuinnanngorlunga. Aamma uanga attorusukkaluarpakkit, attorsinnaanngilakkilli. Tungaanut nikueriaraluarpunga, ajornaqaarli. Oqareerpunga: Ajornaqaaq, attorsinnaanngilarma. Tassani issianerit naammagiinnarniaruk. Oqaloqatigiikkutta ajunngilaq. Naggataamik. Sooq naggataamik? Sooq takusartuarsinnaanngilagut, oqarfigaara. Suut tamarmik killissaqarput, inuuneq aamma taamaappoq. Qujaannarniarit, uannit sivisunerujussuarmik inuussagavit nuannaarutissarpassuaqarlutit. Tassa naggataamik inuttut isigaarma, Tamatumali kingorna anersaama najussavaatit tunniussara pigitillugu. Allamik piumasaqarnak tamanna naammaginiaruk. Oqaqqinnanga maleruutiinnarpunga isigiinnalerlugulu. Atisani taakkorpiaat atorpai taamani pulaaraminga atukkani. Isiginiarinni kamillarpoq. Atorpaalu alersit arlaatakka taamani ilerfiorakku matoorussakka. Oqarpoq: Ilisaraagit. Suu, ilisaraakka, qujanarmi ajorinagit atoritit. Iluarilluinnarpakka isigaarsisarpunga. Taakkuuku taqussavillu sinneri nerisakka qujassutiginiarlugit ornikkikkit. Aammami allanik oqaasissaqarama. Aappannguara qungujalluni oqarpoq: Taavalu tassani akinnguanni issialluni siunissannik oqaluttuuppaanga assut tupigusutsillunga. Siulittuutai manna tikillugu tupinnaannartumik eqquuttarsimapput. Pisariaqanngilarli maani allaaserissallugit. Qanittunnguuvoq attorneq ajornalaaginnarluni sammillangalu. Oqalunnerani tusarnaarluinnarpunga kipitinngilluinnarlugu akuttunngitsunik qiimmaallattutut illuni qungujuttarpoq. Taavali ukiut inuuffigisassakka taammagit oqarfigaara. Qupperneq 32. Ukiut taasatit angunavianngilakka, imminut qajassuutinngivillunga suligama. Takoreerparma qanoq angalaleritutigisunga, taasatit angunavianngilakka. Oqarfigisama toqqarlunga qiviarpaanga, qungujuppoq oqarlunilu: Upperiinnarniannga. Allamik ilanngilaa. Naapisimaarnerput pissanganarlunilu nuanningaarmat nalunaaqutarluunniit eqqaanngilara. Aappara oqariataarpoq: Tassa angerlartariaqalerputit. Oqaasissakka tamaasa oqaatigereerpakka. Naggataamik inuttut isigaarma anersaamali najortuassavaatit. Soormi oqariaraluarpunga, uisoqarnerinnarmik aappara tammarpoq. Akornutissaqanngivissumik nikueriataarpunga akimmisimaffiga malunnarunnaarmat. Qaarsoq aatsaannguummat issiavigisaa tikikkaluarpara eqqaralu tamarmi ersiinnartoq qineraluarlugu takussaasoqanngivipporli. Inuk allaagaluaruma inuuneq taama ittunik naapitaqarfiusoq atorlugu anersaakkut pisoorsuussagaluarpunga. Anersaakkut pisoorsuuffissaraluara uanga nammineq aseqorterpara qajassuutinngivillunga unnuarsuarmut sulisarnikkut soorunalumi qasoroortarnertigut. Tupigineqarsinnaanngilarli inuunerma ingerlanerani siulitsinnut ataqqinninnera anneruleriartuinnarluni takussatsikkiartuaaginnarsimammat. Aammalu tupigineqassanngilaq misigisat tamakku uanga kisima piginagit kalaaleqatinnut oqaluttuarisinnaasimagakkit. Unnuk taanna Inna pulaartinnguama piumasaa malillugu. Soorunami aamma allanik misigisarpassuaqartarpunga allaaserinagit uanga nammineq pigiinnarusutannik. Qupperneq 33. Eqqissiallaqaanga suli pisinnaalaartillunga allaaserisaq una naammassisinnaagakku. Quttivigaakka inuppassuit atuakkiannik raatiukkullu aallakaatittakkannik nuannaarutiginnillutik uannut saaffiginnittarsimasut. Qujaniulli annerpaaq ingerlateqqippara, qangarsuanngortoq tupinni unnuami pulaartinnguannut. 1950-imilu naggataamik naapisimaagannguannut. Siulima ilaannut inuusuttunnguamut anersaakkut uannut pisuunngortitsisumut. Qupperneq 34 imaqanngilaq. Qupperneq 35-mi qulequtaq nutaaq ikinngutip pillattaarneri. Taannaqa illartikkumavaanga sunaaffa illartinniaraminga. Telefoni sianermat tiguara. Aluu ikinngut, qujanaq ippassaq. Taama oqarlunilu illiingasumik quersorpaluppoq nangillunilu: Aa, nuarajukasilluunniit nunguttussaanngitsoq. Immiaraguni aasiit nungoreersimassagaluarpoq. Quersorpaloqqippoq. Ikinngut, tusaasinnaagunarparma inuummarippallaanngitsunga. Ilami aamma immaqa pujortannguakkulunnermik. Ikinngut, ataasinnguateqaruit aggilaarit uanga inikassannut. Ippassaq oqaluasaakka nangissavakka, ataasinnguamik pissaqartikkumma. Quersorpaloriarluni nangippoq. Marlunnguanilluunniit. Aa, suliassaqaqaanga, ulapeqaanga, aggersinnaanngilanga. Ippassaq pisavut naammaqaat, ulloq alla ulapikkunnaamiguma ornikkumaarpagit. Telefoni tut, tut, tut oorimik ikisisimagami ikinngut oqaloqqilerpoq. Tassa.